Men eo ej ba, kōpee jinoin tata ej ba, Happy Mother's Day to Mama Leni Wōnne from Seiko, Bōktok. Aetok ḷeo ej wōr ḷeṇ. Oh, yeah. Jet music, kabbokbok music. Well, kabbokbok music. Thank you. Eo, koṃṃool tata. Eo, program eo ej jebta an bar ear letok ilo an kijjien. Eo, jej ḷoor eo ta ke rej kar. Eo, juon eo bar ej kōmeḷeḷe jidik. Youth. Let's go, youth. Ñe kwōj kōṇaan kepi mama papa eo, kōmeḷeḷe jidik ñan jino bōktok kepi eo. Ñe kwō kōṇaan kepi eo, jen kōttar wōt ñe kwō kōṇaan kepi ñan. Youth.